হৈছে ন তো তাংতে পিনি ডাক ফেরাংকে সাই হেমলং নিলিতুম তেরন চিংরো মামাই পেন সেন্ট্রাল কমিটি নাংলিতুম ভান নাংগাচো ভাপেন লাপেন নিলিতুম ভান আপর নাংগাচি পিপট আপ্রাংসি নাংলিতুম ভান সুরি সুরি কার্ডম পাজিরলো নিলিতুম তেরি পিয়ামাই তেরন চিংরম আরো আহিন পেন lalu je pini pipotong dak nilitum tiri PMI teron cingro mamai pen pipotong dak sai hemlong pherang ke me mate press meet binang kok make nanglitum anutin da chini hurlo je tumi ladak ilitum dipu langok kejor bojarlong ilitum KSA claim bangphu ilitum korte aphan inut odlangno mate Musalman also ilitum akorte phano pakpen thuak de la solam si nilitum pini ninge kang mate sentiment je pakla impansi nilitum teron chingrum central committee ahin pen ning je pakla impansi pini dak nanglitum sai hemnong wanglo asi nilitum hoipen aprangsi council penchenglok administrative penchenglok lapen law and order atum phan lason kahenodak lapen phere meme ke claim mapak abang phubang pi phan sitame non ke bang helang apor dhuke lason claim pledat ke claim pledat di phan si elitum law and order ahin pen sitame alang litum phan arona teng ben isar ponang po pusi nilitum central committee teron chingrom mamai pen sodak pen pinren pomlo lapen adon tutu tulang non mohajong nili dak social media long gachini atengte alangli tumphan ene temporary si trading license te thanglo pusi po sitame lasone kali dia ning latom phan tuteli masi abolish de nang po alive long ke latom phan ke beha bepar hin ke dak det kali tum all carbing long jong si lason jong si litum thurpak pe pote momo sitame latum ke nang choklem bompo athe latum ke kheiso kali latum ke kheipi latum ke lasi latum phan mang ke jong si trading license sitame temporary ingthan thedera alive pen masi dak carbing long abang ke boni check na pusi nilitum ahin pen council authority atom phanchuningri lapen kaching honai ilitum CM sarphanta nilitum central committee teron chingromai aro pen alang phanchuningri bro lapen adun thu thulang je ilitum akorte towe ke phowek aphan sitame non jituniki lasomia also alangli non gel long sidolo pusi nilitum chini kachini tenge lason gel long sidolo pusi nilitum arjulong te woi phit sitame alangli aphan gel ke beng chotakali hula jitu niki ilitum KSA korte aphan jitu ne pas ovek phan sitame alangli adai reng sitame alangli jungjung jipi nai lapen alangli aphan jitu niki itum autonomous council ahin pen alangli phan trading license kang than chot kali alangli phan chot kali kaprek area long sitame non ilitum dipul long de kali ilitum bokojan pen changlok ilitum dak bukulia pen changlok ho boithalang sota la son do aprang da dolo sitame ilitum jitu niki kaching thur mane ilitum kacheton te joine ba thangke chogi moge bang langke thangke lo pula son jitu niki kama thakrang ajoni se pinita da ilitum headquarter long sitame ilitum hem thikup se alang litum lanang klem thek pute moge lan so se ke bang lang por do ilitum siksak ko mate ilitum pheremi biang thek lo pusi lili dak press media hin pen pachini kang tum lalo lasi pini bangke nili jitu niki central committee teron chingromai secretary pen lamthe jailan sington ko lapen okhomia pen ge nililong VP do vice president kai noren teron phansi okhomia pen pathai phan chuni re sini la chare song pen program ha song hando la jundu shooting inhi banarang paso chot kurja phane license kan han chot mai ke la lang o bajalong kibi ana kurja phane licensing khala nei ku sinam tuma song pilo oh nilitum ge lalo alamangge pudamlo pote towe dala sona system lo mati je eson pen mangge ekelang unelo alamangge la sinilitum hin pen mangge lalo ja alangli towe jitu niki lailitum karbi phan jitu niki ase jitu la so phan pa phowek phan chota kalilo itum mangge tuteli la jitu nika mumding tu mangge
all Karbing long si ilitum not only that east kalilo west sitame jong sida ilitum council pen latum han kipitang dobote tong sekot pen masing than pong nang po sitame kachini teng mangke mohet jitu niki dakla tax department pen mohet social media long thelong de mane ene just kupiloma popo suspension si bichot pya de sitame totally masik ke a license masik trading license pe totally masik cancel nang po lapen moke wang hilang apor sitame latum han pipit de nang po Kumahat dong lah ya Muslim lah community tumpen kan kema ke papono ke mon no na kobek itu dah kali kobek man ke ana madong pido puse ana tuna sabatan kalilo lage mayok dala pul hai sitame ili tum dala pupo ene jitu ni ke non bangke anutin sitame chini lo mati jong se alang li tum sitame jitu ni nitum chok chilo puchi ko wir be pote lan se amme ke chiteran mom po agotona thebom po ya la lage pupo sitame arlo ke kupine latum kamata chi ne mati sitame atha ke chepakang la sonchot mati lasi non nili lasi mupenda polo je non apor ke nili ili tum da delo nili moheta angko ethe thini pajir mi chetin delo non nili ning banglo son ben mangela lo je non bangke ili tum ke aparti মানে aparti dopik ba social organization do ba political organization do sitame laso puthak anutin sitame ki ko sentimental jitu niki social media platform long ponoi ba non sonson press meet ponoi insam rira sitame non apor jong si ilitum khe ki sung adhu jong si ilitum jingrum re itum jong si nangbar be pote moke wang helang apor dhu ke ilitum sung piji lasinile anotin youtuber social media activist tumhan angela pen intellectual tumhan da alang litum methang pe chong damra lasuji tuni ki statement chipi ra lasuji tuni condemn statement chipi sike meji pusi nile anotin korte inge tumanda anotin ke thekere tumhan sitame nilitum teron chingrum mamai central committee in pen tuning riglo okay aram tum pula pen connection da pula law and order tum ke netelo si pusta bak tuman paklan ka support paklan nangji pusra tum ka tuni ro sa nilitum hoi ben bangalalo jongsi mane paklang nai poke radang nu paklang nu da komati jongsi alang litum nep elo pote khula da komama in charge khula so in charge tumsi mane litum press media bi si radang nu pachini nang po nilitum ke mangai jongsi nep elo komati nep elo pote khula da komama ji tun in charge la so nang si la so abang fusi non son press meet bi pen radang nu thanang po je nitum abang pu pan nep long lo la pen alang li phanon phatek long si dolo po la thanang po sitame la ningi chot bangai litum ke na non nili talo nang litum talo sono mate na da confusion mate alang litum bangai nang than lo je moheta jula la muslim community nuta la tum sitame moheta media moheta press meet bilo nili tum nang bomlo sitame non sitame rat tum nanda mangu prong mate mane alam bangke nep elo pu sitame khula jitu niki in charge sudak jitu niki thana in charge bangsi media press meet bisi nitum abang phuban ke nitum ne ingnang longelo pusi nang thanang ponong sitame non ke alam lok lang mati nep longelo pusi pulang mati sitame anotin sitame non nili tum hin me kadiman kine mane kadiman ne lalo je nep longelo chot ke chokche sitame nep longelo pote khula da komama jitu ni officer in charge sula masi media press meet binang pola pen alang li pen hoi pen masi officially pen si punang poje nitum nep longelo pu lan si ilitum rat ke goi po non bangke nili tum bang confuse lang nep elo ne nep ne lang le sitame social media long nep elo pusi pumati sitame ahok pe jong se kene pote khula dak officer in charge komama kenep long abang kenep long do officer in charge komama khula si alang li phan nili tum hoi jitu ni ki pugang tum la lo je press meet buhi si punang poje abang pu pan nitum lana ni ba pini nep tang elo ba nep tang lo non phatek long sidolo pu nang pachin po non ke adha ke lason si pulomate muni tun mane neblong lelang assistant si ke nomati non bangke amuni jitu ni ke khodak in charge ke do we kamang pujong si tumane thande pude non ke nali noi ni linoi manghu kamang hu assistant mang da langmati dale sita me neblong lo pote aprang si ke khola dak officer in charge komama alang li masi press meet bi pen phan phet nang poje lana narni pini alang li phan neptang lo non phate galo si dolo la lo pote muni tum ilitum rara tum aning sampu